Yesu Hkristu si hkam ai shaloi, Yesu Hkristu a garep kaw na pru ai sai hte hka gaw hpa majaw pru ai rai ta? Dai pru ai a lachyum gaw hpa baw rai ta? Dai ni anhte rau sha mungga hta rau jawm hkaja let n-gun la ga. Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwipyaw shani rai u ga, anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na, ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hte rau, tu nang e dinggrin anga nga u ga law. Rai yang gaw, dai ni ngai hte rau sha kalang bai mungga hta jawm hkaja let jawm n-gun la na matu, ga baw hku na gaw, sai hte hka ngu ai ga baw hta anhte rau sha jawm n-gun la ga. Rai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu si hkam ai shaloi, shi a garep kaw na sai hte hka pru wa ai nga hpe anhte yawng gaw chye chyalu rai nga ai. Rai yang gaw, dai gaw pru wa ai sai hte hka gaw hpa majaw pru wa ai ta? Sai gaw hpa majaw pru ai, hka gaw hpa majaw pru ai ta? Dai ni anhte dai ni hpe chye ginhka na matu gaw ra nga ai, dai hpe chye na na matu ra ai. Yang gaw, dai ni anhte law law wa gaw sai hte hka pru ai ngu hpe gaw chye na ai, sai a lam hpe mung anhte law malawng gaw chye na ai. Rai timung, hka hte seng na anhte nau n dum myit ai re. Dai majaw, ndai mungga hta anhte rau sha jawm n-gun la ga, yawng hpe saw lajin ai. Rai yang gaw, Chyum laika kaw yu shaloi gaw, Yesu Hkristu si hkam ai shaloi, Yawhan laika daw kaba 19 kaji 34 kaw yu shaloi anhte mu lu ai. Yesu Hkristu si hkam ai shaloi, hpyen ma langai mi gaw Yesu Hkristu naw si sai kun, n si shi kun ngu nna, garep kaw sa galun ai shaloi e, sai hte ntsin ngu ai hka pru wa ai. Yang gaw, dai hpe Chyum daw hpe jaw mayu ai, yang gaw, anhte Chyum daw hpe jawm hti n-gun la ga. Yawhan laika daw kaba 19 kaji 34 hpe hti na, rai timung, hpyen masha langai mi gaw shi a garep hta nri hte galun waw yu wu ai rai nna, shaloi jang sai hte ntsin pru wa ai. Yang gaw, dai gaw tsun da ai, ntsin ngu gaw hka hpe tsun yu re. Yang gaw, sai hte hka pru wa ai. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, sai gaw, dai ni anhte a yubak mara, hkritung yubak a mara matu, dai ni ndai sai hte anhte kashin ai re ai. Yesu Hkristu hkaw ya ai sai hte, dai ni anhte yubak mara mahkra hpe, hkritung yubak mara mahkra hpe kashin kau ya ai re. Dai gaw, dai ni anhte gaw hkritung yubak mara a majaw, ngarai hte gring dan ai ni, ngarai hte sa ra na ni re ai. Rai timung, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai Yesu Hkristu a sai hte, dai ni anhte hpe kashin jahpraw la sai re. Dai ni anhte matsat shabat re ai ni re. Anhte matsat shabat re ai anhte hpe shi a sai hte anhte hpe kashin jasan la sai re ai. Yesu Hkristu a sai a marang hta dai ni anhte gaw hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu ai. Yesu Hkristu a sai a marang hta, Yesu Hkristu si hkam ya hpe anhte hkap la kamsham ai a marang hta, dai ni anhte gaw Karai Kasang a kasha tai lu ai chyeju hpe hkam la lu ai. Rai yang gaw, Karai Kasang a kasha tai sai, dai ni dai Yesu Hkristu a sai hte kashin la hkrum sai ni a asak hkrun lam hta, matut na asak naw hkrung nga ai ahkying aten hta gaw, hpa baw ra ta? Hka ra ai. Dai hka gaw hpa baw hpe tsun yu ai ta nga jang e, mungga hpe tsun yu re. Mungga ngu ai Yesu Hkristu a Karai Kasang a matsun maroi ai ga mungga hpe tsun yu ai. Rai yang gaw, dai ni anhte ni hkye hkrang la lu ngut sai, Yesu Hkristu a sai hte anhte hpe kashin jasan la ngut sai rai timung, dai ni anhte hta hpa baw naw ra nga a ta nga jang e, shani shagu na asak hkrun lam hta hka ngu ai mungga hte mung, matut na anhte na asak hkrun lam hpe gawgap na, shading sharai na ra nga ai. Rai yang gaw, Yesu Hkristu matut na shi a sape ni hpe tsun ai ga langai mi nga ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, Yawhan laika daw kaba 13, kaji 10 hta ning nga tsun ai. Yesu gaw, hka shin ngut sai wa gaw, lagaw hta kaga hpa kashin shara n nga sai. Nang gaw, Hka shin ngut ai wa gaw, lagaw hta kaga kashin na hpa n nga sai, lagaw naw kashin ra ai ngu hpe tsun yu ai. Hka shin ngut sai masha wa gaw, lagaw ta naw kashin ra. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte jahpawt yup rawt wa ai hte, anhte ra ai magam bungli ni galaw ngut ai shaloi, nkau mi jahpawt hka shin ai. Anhte jahpawt hka shin sai nga di na, shana yup wa ai aten, lagaw da n shin ai, kadai yup a ta? Mala shala lagawn ai ni sha n rai gaw, lagaw da n shin ai gaw n yup ai. Yang gaw, yawng hkra hte gaw hka shin ngut timung, lagaw da kashin ai. Hpa majaw lagaw da kashin ai dang yang, shani tup anhte ni shamu shamawt hkawm sa ai hta, dai ni anhte a lagaw lata ni maza kap chye ai. Dai majaw shana aten du wa jang, anhte gaw hka shin, jahpawt hka shin da ngut ai rai timung, lagaw lata shin man myit rai nna she, dai ni anhte hkumhkrang jasan jaseng ai lam galaw ngut nna she, anhte yup ra shang ai rai nga. Rai yang gaw, ndai gaw hpa baw tsun mayu ai. Hka shin ai gaw hpa baw de bung ai dang yang, Yesu Hkristu anhte hpe yubak a shabrai si ai ngu ai kaw na, shi a sai hte anhte hpe kashin jasan nna, anhte hpe hkye hkrang la ai lam gaw, hka shin ai lam rai nga ai. Hka shin ai hte bung ai. Hka shin ngut sai, hkye hkrang la lu sai Karai Kasang a kasha rai sai nga ai anhte ni hta, shani shagu hpa baw naw rai nga, mungkan hta anhte asak hkrung ai aten, myi hte shut chye ai, n-gup hte shut chye ai, na hte anhte shut chye ai, myit masin hte anhte shut chye ai. Dai gaw, shani shagu anhte na asak hkrung lam hta, Karai Kasang a man hta anhte kalang marang, law law ni gaw shut chye ga ai, mara bai galaw hkrup chye ga ai. Rai gaw, dai a matu anhte hpa baw ra a ta nga jang, shani shagu anhte ni kashin ra ai, hka hte kashin ra ai, mungga hte anhte na asak hkrun lam hpe jasan jaseng ai lam galaw ra ai. Dai hpe tsun mayu re. Dai majaw, Yesu Hkristu si hkam ai shaloi, shi a garep kaw na pru wa ai sai hte hka gaw kaman lila majoi pru ai n re ai. Dai ni anhte na asak hkrung lam hta ra ai majaw pru ai re. Dai ni mi sha tsun sai, anhte ni hka shin ngut timung, lagaw ta naw shin ra ai zawn, anhte ni hkye hkrang la lu sai Karai Kasang a kasha rai sai nga timung, shani shagu na asak hkrun lam hta anhte ni maza mala ngu ai mara bai galaw chye ga ai re majaw, dai ni anhte ni lagaw lata bai shin ra ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe shani shagu ahkying aten shagu hta, dai mungga hka hte anhte naw shin ra nga ai. Dai mungga hte anhte na asak hkrun lam hpe naw jasan jaseng ra nga ai. Dai mungga hte anhte na asak hkrun lam hpe matut na naw gawgap ra ai, shading sharai ra nga ai. Dai gaw Yesu tsun ai hte maren, lagaw shin ai hte bung ai. Hka shin ngut sai wa gaw lagaw gaw naw shin ra ai. Lagaw shin ai hta kaga, hpa gaw n ra sai, lagaw gaw shin ra ai. Hka shin ngut timung, anhte lagaw n shin ai gaw kadai n yup ai zawn, anhte ni hkye hkrang la lu sai, Karai Kasang a kasha rai sai rai timung, kalang marang anhte shinggyim mungkan hta asak naw hkrung ai aten hta, Karai Kasang a man hta shut shai ai lam ni hpe anhte matut na galaw hkrup chye ai. Karai Kasang a man hta Karai Kasang n ra ai hku na anhte matut na hkawm sa chye ai, tsun shaga chye ai, myit mang chye ai, mu chye ai, galaw chye ai. Dai ni a matu mung, dai ni anhte Karai Kasang a man hta galoi mung ahkying aten shagu hta mungga hte matut na kashin ra nga ai. Dai hka ngu ai mungga hte anhte na asak hkrun lam hpe galoi mung anhte matut na jasan jaseng ai lam, kashin ai lam galaw ra nga ai, ngu na e tsun mayu ai. Dai majaw, sai gaw anhte a hkritung yubak mara hpe anhte hpe kashin kau ya na matu re ai. Hka ngu ai mungga gaw shani shagu na asak hkrun lam hta anhte ni matut na Karai Kasang a man hta san seng ai hku asak hkrung hkawm sa lu na matu, dai mungga hte anhte shani shagu naw kashin jasan ra nga ai. Anhte na asak hkrun lam hpe dai mungga hte matut na jasan jaseng ai lam galaw ra ai re ngu hpe e dai ni mungga hta chye na lu ai. Dai majaw dai ni anhte langai hprai mung, ahkying aten shagu hta wenyi a matu hkye hkrang la lam gaw anhte lu sai. Yesu Hkristu hpe kamsham ai a marang hkap la ai marang hta, anhte ni Karai Kasang a kasha tai lu sai, re ai, jaw ai, teng ai. Rai timung, mi sha tsun sai hpa, anhte gaw shinggyim asak hkrun lam hta Karai Kasang hte nhtan shai ai amu ni hpe matut na galaw hkawm sa chye ga ai, galaw hkrup chye ga ai. Dai a matu gaw, dai ni anhte mungga ngu ai hka hte anhte shani shagu, ahkying aten shagu, minit sakan shagu, jasan jaseng ai lam, kashin ai lam naw galaw ra nga ai. Dai gaw hpa na matu ta nga jang, Karai Kasang a man, shinggyim masha man hta san seng chyoi pra ai hte asak hkrung let, Karai Kasang a nhtoi tai lu na matu gaw, shani shagu anhte ni hka ngu ai mungga hte anhte na asak hkrun lam hpe matut nna, jasan jaseng ai lam naw ra ai, ngu na e. Dai ni ndai mungga hte yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa, Karai Karai Kasang matut na shaman ya let, dai mungga gaw anhte yawng a asak hkrun lam a matu ninghtoi tai ai mungga rai u ga, ngu na yawng hpe mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.